הפתיחה. ערב טוב, לילה טוב, שבת שלום. ומפיר לייב. ראיתם איך הוא מדליק את הנר לשבת? איזה ערפד מסורתי. כל הכבוד לו, כל הכבוד. אנחנו צריכים ערפדים כאלה יהודיים. כמו שאומרים, דם יהודי אינו הפקר, אפילו לא של ערפדים. וואו, הרבה טעינה, הרבה לואודינג יש לנו פה, מה קורה? כן? לאט לאט. יפה. אנחנו בבית שלנו על הדוקס. מתחילים את השידור. הנה הוא ומפיר הערפד הנאה, יש לציין, דומה לשחקן כדורגל. לשחקן כדורגל הוא מזכיר לכם? תכתבו לי בתגובות איזה שחקן כדורגל הוא מזכיר לכם. בטוח שהוא מזכיר לכם. יש לו אף יהודי, כמו שאתם יכולים לראות. אז אלן מיכאל, מה נשמע? איזה שחקן כדורגל ומפיר מזכיר לך? יכול להיות שחקן איראני או משהו כזה עם האף היהודי הזה. כן, לגמרי. בחור נאה, אין ספק. גם לבוש ככה כמו שצריך. נהדר. בואו נראה איזה משימות יש לנו. על מה אנחנו עובדים היום? מצבנו לא השתנה הרבה עם החתיכות של הפאזל. יש לנו משימה בווייט צ'אפל, המיין קווסט שלנו. יש לנו די הרבה משימות משנה כאלה פה באזור. זה אנחנו כבר יודעים, האזור של ההפצצה. היא רוצה איזה חופרי כפרים, גרייב דיגרס, והם רוצים שנחזיר להם את השרשרת. יאללה, בואו נלך להחזיר את השרשרת. רגע, החזרנו, לא? את השעון, יש לנו שעון, זה לא השרשרת, זה שעון, מצאנו שעון. בואו נלך להחזיר אותו למישהו, ונראה אולי זה ישתלם לנו. בינתיים, יש לנו 357 שילינג, 2125 XP ספר. בין זה מה בהחלט דומה לוומפיר שלנו, אפשר לומר, ויש נראה לי שחקנים שככה סעודים שיותר דומים לו. תכתבו לי בתגובות. אוקיי. אז הנה. למכור את זה או להחזיר את זה לקרוב משפחה. אז בואו נראה מה הם אומרים לנו מבחינת המפה. וכאן, באזור של הווסטרן דוקס. אנחנו צריכים לחזור לשם. ובשביל לחזור לשם, אנחנו יכולים לעשות את זה דרך המזח פה, כמו שכבר עשינו את זה פעם. אז בואו נעשה את זה באמת. יאללה. זה היה ככה, מפה אם אני זוכר נכון. ירדנו כאן על המזח. עברנו לצד שני. נכנסנו כאן. לא פריירים אחר. נשיכה קטנה. שריטה ועוד מכה. ומכה אחרונה. והבחור, היצור, נופל. אוקיי. התמלא פה שוב יצורים, שזה מפתיע. כל פעם שאנחנו הולכים וחוזרים, יש עוד יצורים. הזדמנות בשבילנו לעשות קצת XP. שלום לך יצור. ראיתם עוד אחד מגיע מאחורה?
הרבה יצורים עכשיו. עוד נשיכה קטנה. עוד אחד. יותר מדי יצורים בשבילנו. הם רודפים אחריי? לא. אז עדיף לנו שלא ירדפו אחרינו. בטח גם פה יש יצורים. יש לנו פה... אין לנו יצור, אבל יש לנו פה מישהו אחר. איך אנחנו נגיע אליו? בהתגנבות? אוקיי, ריצה קלה. נשיכה קטנה. עוד נשיכה. אוקיי. קצת כדורים. די חזקים, האמת. אוקיי, אופה, עוד אחד. עוד שניים. מה יהיה? או, עכברים. אני אוהב עכברים. נם נם נם. מה אתה מתלונן? טוב, איך נעשה את זה? אפשר להתגנב? כן. הופ. אבל גם פה יש מישהו. תראו איזה קטע, נפיל אותו. נפל, מסכן. אוקיי. היה לנו פה איזה דלת, לא? שכחתי איך זה היה. כמה אנחנו רחוקים? רוצים לעבור לצד שני. אני לא זוכר. כאן אין מעבר. ואוץ'. Crush the leech, boys! There's one of them! Watch yourselves! שלושתם באו. וואו. וואו. ננשוך אותו. ננשוך אותו גם. שרגנו את כולם. זה הזמן לאסוף מהם את השאריות. זה הכל. קצת כסף. אוקיי. אנחנו עכשיו במחסן הזה. איך עוברים למחסן הזה? אפשר לעשות איזה זום.
מפה אפשר לעבור לפה, מפה אפשר לעבור לפה, מפה אפשר לעבור לפה, מפה אפשר לעבור לפה, מפה לפה, וואי וואי, איזה מבוך. אוקיי. צריכים דרומה, או שכאן יש שער. נבדוק אם יש פה שער. מערבה, שער. בראשים. איפה אתם? איזה חמודי. I have this thirst for blood. בואו הנה, בואו הנה. I can't believe I'm doing this. נעול, יופי. חשבתי לעצמי שזה יהיה כזה קל. טוב. מה עוד יש כאן? בעשים של יצורים. איי איי איי. פה נעול. It's locked. אז איך אני אעבור? מלמטה? עובר לצד שני, רגע. זה לא יעזור לי. איך חוזר לצד שני? זה נעול, זה נעול. פה יש שער בטח... לא בדקנו את השער, זה האמת. אני מאמר שהוא גם נעול. מוזר. אפשר מלמעלה אולי? כמה כסף. 5 שילינג. לא הרבה. סגור. כאן, סגור. יש משהו? אין כלום. דלת. זה דלת החוצה, לא עוזרת לנו. יש פה משהו? ארון. היינו פה כבר פעם והיה פה הרבה דברים, עכשיו אין פה כלום. איי איי איי. סגור. לא, לא סגור. אבל עוד חדר. כאן לא אותו מקום. לא, באמת.
איזה צד אני צריך שם? זה נורא מבלבל, צד שני. כלום, אין פה כלום. מה יש פה? עקף מסביב לבניין. אז כן, היינו פה וזה נעול. זה לא ממש עוזר לנו, אנחנו לא יכולים להיכנס. טוב, זה לא עוזר לנו. אין טעם להמשיך. איפה זה על המפה? לא פה. כאן. אוקיי, יש לנו שתי משימות כאן. נראה שכל המשימות סוחבות אותנו לכאן. אז אין ברירה. אנחנו נחזור לכאן. אוקיי, זה חתיכת מסע בעיר. רכבת. רכבת לילה. שילינגים. או שיט, מי זה? זה סופו של כל ערפד. אוכלים אותו ערפדים אחרים. טוב. איפה נתעורר? מקום מעולה להתעורר בו. בדיוק בשביל לעבור לצד שני. ומה אנחנו צריכים עכשיו? לרוץ דרומה. כאן סגור.
לעלות על הגשר. בכיוון הנכון. כן. אוקיי, שם. איך בראשים זה טוב. This is despicable. I have this thirst for blood. אין עוד? אז זה חדר באמצע. אפשר לרוץ מהצד. This is despicable. I have this thirst for blood. הופ, כדורים. עוד כדורים. יש רכבת מעלינו? הגענו. או, תראו מי יש פה. It's a leech! Kill it! No, but he's done for! Over there! He's done! אוקיי. יפה. החבר'ה האלה לא מסוגלים עליי, וזה טוב לי. הופה, מה זה היה? זה הזבובון הזה פה. דלת. והמחבוש שלי, לא? לא, זה סתם בית. אוי, מה זה? אין כלום. כסף.
דלת נעולה. ארגז. עוד ארגז. מצוין, מצוין. זה המיטה שלנו, לא? It's locked, all right. אוי אוי אוי. המיטה בשבילנו? לא. מה יש פה? כלום. מה זה? פוטסיום. ושילינג. שם זה הבית שלנו. ייי. ומפיר. זאת המיטה. אולי אפשר לשדרג משהו. לא. מה חסר לי? ידית. מקלות עופרת. אוקיי. עוד טריגר אחד. אפילו אותו אפשר. טוב. מגניב. לא, לא, אנחנו עדיין לא. זה ערפד. עוד סודיום, עוד פוטסיום. הופה, יש שם עוד מישהו. Look lively! It's on to us! Murdering bastard! פש, מכה אחת. יפה. מה קיבלנו? זה הכל? לא זוכר אם הייתי פה בבית הזה שנפתח הפרק. הייתי פה, נכון? כן. הייתי פה בהתחלה. בהתחלה. אולי יש משהו שפספסתי.
כן. קצת כסף. מכתב. או, יפה. מה גילינו? Rare species of vampyrs, fire and sun. You practice new tactics. The band of the dragon. Okay. תסתכל לפה. תסתכל אליי. אליי. תסתכל אליי. יפה. אפשר לצאת. אין זמן שהם מכריחים אותי כאילו ללכת לישון? מעניין. אהלן אלון, מה שלומך? משהו חשוב. Yes. הפה. The place has changed since the explosion, but it was definitely here. אוקיי, מצאנו את המיקום של הפיצוץ. בוא נראה מה זה שינה לנו. Find some flowers. אוקיי, צריך למצוא פרחים. ואנחנו עושים טרק אחרי זה. איפה יש לי פה פרחים? הנה הפרחים. אוקיי. כמה נוח. שבדיוק ליד הקבר פתאום יש פרחים. May all who suffered from this tragedy find or rest in peace. כן. אוקיי, investigation updated. זאת אומרת סימן לנו פה V. אוקיי, ואז צריך לחזור לדבר איתה. אוקיי. לא עכשיו. זה עושה לנו סיבוב. אוקיי, נעשה סיבוב קודם. איזה חושך. יכול להוסיף קצת אור, קצת. הופה. Not a good place for a stroll. He's mine! I'll take it! Stupid beast! Christ! He's dead! אל תתעסקו עם ומפיר. מה יש פה? מעבר תת-קרקעי. ירידה למים.
זה נראה שיש פה משהו באמת מתחת למים. רגע. היה לך תיק. למה לא אמרת? גמרת את הסיבוב? כן, אוקיי. קדימה. אין פה מים. פה שום דבר. פה גלגל. היה את הערפד שלי, לא ממש שום דבר. בבקשה. חייבים להגיע לכל הפינות האלה. מה יש כאן? בבקשה. מה מצאנו? זה נראית כמו עוד פינה של הרוצח ההוא משמו. אוי, נתקעתי. זהו? כאן אין נר. אוקיי. מה יש פה? פה אין כלום. פה אפשר לעלות. פה אין כלום. לפני שנעלה. אוקיי, הם שם, הם לא פה. אבל גם פה צריך לעשות סיבוב אחר כך. This place. Rain may have washed away the blood, but not the memory. Okay. My poor Mary. כאן התעוררנו ואכלנו את מרי. אוקיי. מה זה? פוסטר.
This is my watch. הופה. Damn grave robbers. הנה הגענו אליו. אוקיי, מצאנו אותה. Hello boys, about your last messages concerning mission route. אוקיי, אז גילינו מה קרה לחבר'ה של דיגבי. כל הסודות שלך חביבי, עוד אחד. וואה. אפשר להיכנס לשם? לא. רגע, את הסיבוב הזה, אין פה סיבוב. אולי מלמטה, כן, מלמטה. Flying horse tobacco. יש לו פה. סלפי. רגע. איזה עיניים אדומות. לאן אתה מסתכל? תסתכל עליי. וואה, זה מפחיד. נו?
יפה, ככה אני מוצא אותך. מגניב. כל הסיבוב הזה לא היה אפילו שילינג. פה אי אפשר לעבור. סוף סוף מישהו. פה היה לנו איזה שילינג מהם. This is no place for a gentleman. Step away, sir. It's one of them. He's dead. It's a leech. Kill it. Let's see how he likes a bit of. מפעל הברזל, למה הוא עובד? היינו פה כבר הוא לא אבל. Crush the leech, boys! Die, vermin! מפתח. אוקיי. לא יודעים לאן זה שייך אבל. היה לו סיכוי. סלפי, מקור היתוך, דגמן לי יפה, כן? תראה פרצוף למצלמה, זק, יפה. ככה, יפה. כשאתה נראה טוב, אתה נראה טוב. רגע. אין פה כלום.
מפעל שלם לעצמי ואין בו כלום. היומן. דברים מפוזרים על הרצפה. הנה הבקבוקים, קח בקבוק. הופ, נעלמו הבקבוקים. אתה רוצה לדגמן פה? אז רגע, תעמוד באור. זה לא אזור טוב לדוגמנות בשבילך. ראית איזה דוגמן? איזה ערפד דוגמן הוא? אוקיי, אנחנו חוזרים. כל האזור הזה למעשה כוסה. לא ישלחו אותנו לפה יותר, למעשה לא רואה שום סיבה לחזור לפה. אבל הדמויות האחרות יכול להיות שעוד ישלחו אותנו לכאן. שבור חביבי, שבור. ראינו. I can't believe I'm doing this. מה זאת אומרת? מה זה טעים? טעים מאוד. אוקיי. ראינו. I have this thirst for blood. יפה. עלינו את הדם, והנה יש פה עוד ארגז. בורג. טוב. חשוב בורג. מה יש פה? חכם על חביות. נפרק את החביות. היינו פה? היינו פה. יצא. זהו? כל מה שיש כאן? אוקיי, גשר.
נחמד אם נמצא פה משהו עכשיו. נתחשב בזה שכבר עברנו פה 3 פעמים. עכברים לא צריך. אנחנו באמצע הגשר, נכון? אפילו לא בהתחלה שלנו. זה כיף, כל פעם שאנחנו באים לפה מוצאים משהו. I can't believe I'm doing this. תאמין חביבי, תאמין. איזה מין ערפד אתה שלא מאמין. אוקיי. צריך לחזור. נחזור פה למר בחור, איך קראו לו? דיגבי ואדווינה. איפה הם? מסביב לבניין. מערבה וצפונה. מה איתך? יש לך משהו בשבילי? Good evening, Mr. Fishman. יא. זה לא נחמד הוא. Goodbye, Mr. Fishman. יא. הנה הם פה. Sewer dog's fault, they say. Then the gangs, the epidemics, everyone's throwing the blame. Good evening, Miss Cox. Hello again, Dr. Reed. What do you want? I managed to reach the mass grave in Southwark. It was not pleasant. Spare me the details, Dr. Reed. All I want to know is what happened to those bastards who owed me money. לגלות לה או לא לגלות לה? בוא נגיד את האמת. אריאלי שר. בואי. מה שלומך? משחקים ומפיר, פרק 6. ומפיר הוא ערפד, הוא אני, דוקטור קוראים לו, דוקטור ריד. אנחנו הולכים עכשיו לשקר לגברת אדווינה קוקס ששלחה אותנו לברר מה קורה עם חופרי הקברים. I'm afraid they were nowhere to be found. Bastards. Must have run away with the money they owed me. All right, I'll make another deal with their successors. I'm not sure they'll have any successors. The place is abandoned by the living. Maybe I'll send my boys there to loot the dead. Money is money, Doctor. By the way, here's a little something for your time and help. I wish your boys good luck then. קיבלתי 50 שילינג, אחלה. נפתח אצלה משהו? What can you tell me about I'm a business gang member? If you're in... אוקיי. נפתח, הנה. Booth Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me, Edwina, is the feeling mutual?
You have no idea how refreshing it can be for a woman to receive all the pleasure she needs. At once. I'll take your word for it. What is it, Doctor? A woman's not supposed to talk about these things. Behind all your crude words and your attitude, I מתחיל איתה, sense דוקטורים. romance and a soft heart. כן. Romance? I have no time for such rubbish. I use booth like I use everyone else. טעם, איבדנו את הרמז שלה. Booth Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me, Edwina, is the feeling mutual? You have no... I'll take your word for it. What is it, Doctor? Behind all... Romance? טוב. Tell me your feelings about Booth's belief in monsters, Edwina. It makes him look weak in front of the boys. That's my feeling about it. But ghosts don't scare me. You don't believe he really saw something then? I don't care what he saw or not. All I know is that a real man לא, keeps his הדיאלוגים beliefs to הם himself כדי before לקדם את being הרמזים להמשך הנה החזרנו לעצמנו את הרמז. הדיאלוגים הם עם דמויות כדי לגלות את הרמזים לגביהם, וברגע שמגלים את הרמזים עליהם, אז הדם שלהם שווה יותר נקודות על הניובל, ואז אפשר לאכול אותם. יש פה קרבות עם מפלצות, ויש פה ערפדים שאוכלים בני אדם. אנחנו צריכים לבחור מתי לאכול אותם, כי אחרת הסודות שלהם ילכו לעזאזל. ואם הסודות שלהם הולכים לעזאזל, אנחנו לא יכולים לשדרג איתם מספיק, ואז אנחנו לא נהיה ערפדים חזקים, ואז לא נוכל להילחם במפלצות. אז יש פה איזה מין משחק שחמט של לבחור מתי, את מי ואיך לאכול כדי להתקדם במשחק. חוץ מזה שהיא ברמה 5 ואנחנו לא מסוגלים. פארקריי הסתיים, אבל היה גמר המונדיאל של פארקריי לפני שבוע. הסתיים המשחק, זהו. נגמר, ניצחנו. אתה יכול להסתכל, הכל מוקלט. תפסנו את יוזף, אכלנו לו את הראש. אוקיי, אבל זה באסה שאיבדנו עליה רמז פה. איי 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 איי. לא יודע אם אפשר להחזיר אותו. בוא נראה מה יש לה למכור לנו. אוקיי, כמה זה עולה? שדרוגים. 1, 2, 3, 4. קפיצים, אני חושב שיש לי המון. יפה, תודה רבה. נלך שנייה לחדר המחבוש שלנו, פה למעלה. נבדוק מה אפשר לשדרג. אוקיי. אפשר את הרובה לרמה 3. יאללה. בוודאי שראיתי את המשחקים של המונדיאל, אני צופה בכולם. $290 דמג' או 317, אני בוחר 317. יפה, מה צריך בשביל זה? עוד 3 טריגרים. איראן נגד מרוקו, לא היה, מחר, לא? אפשר לאכול את הדמויות, כן, אבל צריך לבחור מתי לאכול אותם, כי אם בוחרים לא נכון, אז המשך המשחק מוטל בספק. האזורים, אני אסביר לכם שנייה, יש פה אזורים במשחק, אתם רואים? יש פה 4 אזורים, כל אזור יש לו קהילה. אז נגיד
זאת הקהילה של הדוקס, ש4 אנשים עוד לא פגשתי, והמצב שלהם הוא יציב. אם אני אוכל מישהו, מצב של האזור יהיה בלתי יציב, ואז אי אפשר יותר להיכנס לשם, וכל הסודות של כל האנשים האלה יהיו מוטלים בספק. ואז אני לא אוכל לאכול אותם, ואז אני לא אוכל לשדרג. קיצור, אי אפשר יהיה להתקדם במשחק. אז צריך להשגיח, אני רופא, בשביל זה אני גם רופא. איראן נגד מרוקו נגמר. זה לא היה היום, זה היה אתמול או שלשום. באזור הזה עוד לא היינו. קיצור, מכיוון שאני דוקטורית ואני רופא, אני יכול גם לרפא אותם. החבר'ה האלה למשל נתתי להם כבר תרופות והם יחלימו בלילה הבא. יובל, אתה... זה מנסה לבלבל אותי עם איראן ומרוקו? הדיחו את מרוקו. לא בסדר, מה אנחנו צריכים? את מרוקו במונדיאל. מקווה שארגנטינה תחזור מחר. שבוע הבא, יום שני, מתי משחקים? יום שני. אוקיי, אתם רוצים קרבות. בואו נלך למצוא קרב. המשימה שלנו להגיע לווייט צ'אפל. ווייט צ'אפל היא כאן וצריך להגיע לאזור הזה. אז צריך לרוץ די הרבה בעיר, והעיר מלאה באנשים. אוקיי, אז אפשר להתקדם מפה. מה זה? אוקיי, צפונה. קדימה. אדווינה ביי. בוא נראה רק מה שלום החבר שלה. וואו, משחק עם האקדח שלו. מה יש לך? איזה התנהגות לא נעימה. גודביי ופרסונל קואליטי. הנה, פה נחשף למשל שאלה. האם אתה מאמין שמפלצות הן אמיתיות? I know you believe monsters are real, Booth. They are. I know, I saw one, but no one believes me. ספר לי מה ראית. Tell me what you saw. הופה. יובל, למה מוחקים לך את ההודעות על מרוקו? יכול להיות שהאוטומט הוא מרוקאי. Clay Cox was still the boss then. He'd sent me to the shipyard to find out who was stealing tools and ropes at night. Go on. First I thought it was an old lady with a limp. It looked frail and crooked. Then I saw it grab a bloody beam and lift it like it was a stick. I shouted. It looked straight at me. Do you know what it was? It was all eyes and long teeth, but I couldn't see its face. I shot at it when it moved towards me and I hit it. And then it jumped and vanished in the shadows. You could have imagined all that. האם אני צבר? כן, אני צבר. יליד ירושלים. With the fog and the wind and the boats creaking? No, Doctor. That night I saw the fucking sewer dog for real. It's not a beast like the stories say. It's the ghost of an old woman. Bullets can't stop it. But no one believes me. Are your friends mocking you? Even Edwina told me once to never speak about it. But I know what I saw. And it wasn't a human. Not human at all. מה זאת אומרת זה מוצא? נולדתי בארץ, אני אומר לך. אמא שלי גם נולדה בארץ. אבא שלי עלה מרומניה כשהיה בן 15. בשנת 60. טוב, Goodbye, Mr. Digby. מיסטר דיגבי. לא סיפק את הסחורה. אוקיי, בוא נמשיך. צפונה. מה יש פה? dead end. יש פה בית. היינו בו? היינו בו.
כאן עוד לא היינו, נראה לי. לא זוכר שהיינו פה. מה שאומר שאנחנו נפגוש מפלצות in no time. הופה, הנה. הופה, לא. אנחנו לא רוצים ללחם בגריפין הזה. יהרוג אותנו. ננסה, בכל זאת. לא, אין טעם. אין טעם בכלל להילחם בו. אפשר לעבור לצד שני? אני מאוד מקווה. דדנד. לכאן, לכאן, לכאן. וואי וואי, איזה מבוך. עברנו. אנחנו באזור של ההוספיטל עכשיו. אזור הבית חולים. פה כבר ראינו. הנה, שימו לב. ננשוך. תודה. פה היינו. טוען משהו. ביובים. זה נעול. מה זה שם? טוב. העלות פה הרבה יותר רציני ממה שהיה שם. צריך את החביות. הנה מפלצת קטנה. הנה עוד אחת.
הסיכוי נגדי. זה הכל, 5 נקודות עליו. אבל על המאמץ. כסף, משהו. קיצור, זה ביתו של... תראו מפה. וואה, גם עוד היה לשתות דם. יפה מאוד. מה קיבלנו? לא יותר מדי. יפה שכל החוויות שפוצצתי השתקמו להן. אוקיי, כמה נקודות אספנו פה בסיבובון שכזה? 200, 100. לא מספיק. לא מספיק. לא מספיק בכלל. אוקיי, ווייט שאפל. אוקיי, סיבוב משמאל. עבור בית חולים. מה לחפש שם כרגע?
טוב. מי ישן פה? שבחים. בית שפה. עוצר. לא פתוח אחרי 9. בעיר. יש הרבה יצורים. אוקיי, זה סיבוב קטן. סיבוב קטן ימינה, או להמשיך שמאלה. נראה לי אנחנו בחזור. נעשה את הסיבוב שמאלה. בית. חבל על הבית, כל מה שהיה בו. אוקיי, זה רק חצר. Turn around, sir. Burn it, boys! רוצ'י, מאמה, מרגו אותי. וואו. מה? תחילת הגשר? 2 דקות אחורה. רגע. שם צריך ללכת. יש פה עכברושים.
רציניים. הרעיון לשם? מרומניה כמובן. בפנש זו סופגניה רומנית. טוב, אני מבין שהם לא מתלהבים מהנבוט שלי. אז אני אחליף אותו במסור ובשוטגן. בואו נראה אותם עכשיו. לוקח לו זמן לטעון. מה זה? וואו. שורף אותו. אאוץ'. מה קרה? עכשיו אתם כבר לא כאלה חכמים. אנחנו עדיין בלילה. אוקיי, שוטגן של, זה טוב. וואו! שמן וברגים. אוקיי. צפונה. נחש. יש לנו פה חדר מחבוא. This is despicable. פוסטו. I can't believe I'm doing this. כן. יפה. דלת. נו? This is despicable. צריך לפנות צפון מערבה. תינוקות בוכים. More and more of these bloody leeches every day. Aye, but the guards recruit more and more every year.
אוקיי. צפון מערבה. מי אתה יורד, דביל? או, תיבח. או, מי זה? איפה הוא בא לי זה עכשיו? הרג אותי. תגידו שאני חוזר עכשיו להתחלה של וייטשאפל. איפה אני? אוקיי. צפון מערב. אני צריך לשם. תברח! הוא לא בורח. צריך לעלות למעלה. אפשר לקפוץ. אני לא יודע אם כדאי לי.
closed. Please open the door, sir. Smells like rotten meat. I'm here, I know it. We're locked out. צריך לפה. Turn around, sir. Oh shit. This is no place for you, sir. There's more and more medical. חזק, הבחור הגדול.
I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. בוא נכין סרומים. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 1. אוקיי. More and more of these bloody leeches every night. Aye, but the guards recruit more and more every year. When did you join the guard? 2 days There's ago. safer places to be than here. Don't come any closer. It's a leech! Kill it! It's locked all right. Die, vermin! Too strong! Shit! It's closed. He's too fucking fast! One of them! היי.
שלום לך. זה כל מה שקיבלתי ממנו? עלוב. איפה שניים האחרים? שיראו לי תיקים. איזה לוט עלוב. More and more of these bloody leeches every night. Aye. But the guards recruit more and more. אוקיי. הגענו. Whitechapel. This neighborhood is linked somehow to the kind Lady Ashbury's blackmail. First, let's find this Petrescu fellow. טרסקו. טרסקו זה שם רומני. דוגמן, אתה דוגמן, אתה כזה דוגמן. אוקיי. עשור. למה אפשר להרים אותו? אוקיי. זה מקום סודי. שיט. יש שם רצח. אפשר לרוץ. Worse than a week-old lavvy. הילד? Are you all right? The bastard hit the wall next to me. I don't even know if he meant to miss. If you've been hurt, I can help you. I'm a doctor. Name's Albert. Remember it. Now bugger off. Do you need assistance? Please. Feeling tired these days. There you go. Let's hope nobody steals it from you. Very funny. What happened? Did you really steal that man's medication? Hey! I didn't do anything. It ain't me. All right. Perhaps the poor drunk just confused you with someone else. Sod off, mister. You ain't got no clue what's going on here. Bastard was a soldier in the war, so now he's got the right to shoot me. It's true. I'm not familiar with this part of town. Perhaps you could help me. I said sod off. Go find yourself another guide. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? If you know anything about her, I'd appreciate it. Never heard of her. She's pretty, I'll keep an eye out. Good. The wet boots will be proud of me. Someday you'll
understand. You've wasted... What? Shooting a boy in the middle of a street. Not the best thing to do, wouldn't you say? What? You saw what happened. Who are you? I'm Dr. Reed, and I'd like to ask you a few questions, if you promise me to set your gun aside. No. Look, I'm not a violent man. I'm Benjamin Palmer, doctor. And no one can help me. Not even you. אוקיי. מיגרנה, אין לי תרופה למיגרנה. What can you tell me about this place? Nothing to say, really. This is where I used to live, and this is where I live now. You mean you used to have a better life? Yeah, I had a wife, a home, and a job. I even used to have a name. Now I'm just Ben. Ben the Tramp. You don't have anywhere to go? No family that would welcome you? Not since the death of my wife, Albert's mother. She was sick, you see. Long before the flu and all this shit. אוקיי. Perhaps you could focus for a moment and tell me your troubles. I'm sick, broke, and my son just stole my pills. Everything's coming up roses. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Have you heard anything? It's funny, I've been searching for her too. I need some pills. But the woman is a phantom, if you ask me. Really? And why is that? Word is she ain't real. She's a cover for some doctor who runs an illegal dispensary for migrants. You don't seem well, Benjamin. Do you need any help? I always feel ill, sir. It's like I'm never right. I will see you later. זה סגור. זה פתוח. What is it, Benjamin? It was the war, wasn't it? Your nerves are shot, aren't they? I need some answers, Private. From one soldier to another. The doctors called me a liar. A coward. Put me in a straitjacket, locked me up. Finally, they sent me back to the front lines with a handful of tablets. It's a pity that doctors still practice such barbaric methods. It's a dishonor to our profession. Now only the pills stop me thinking about this shit. To not hear the explosions. I'm even scared of the dark these days. אוקיי. הוא ברמה נמוכה עם הילד. הילד מה? גם רמה אחת, אבל הוא לא בריא. נראה לי אותם אני אוכל ראשונים. במיוחד אותו. Whatever the boy did, I'm sure he didn't deserve a public execution. I swear I didn't want to hit him. It's just that I'm sick in the head, you see, and the boy just failed me last nerve. Okay. I won't end up another drunk arsehole littering the streets. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off. פתחנו אצלו משהו? כאן לא, וכאן גם לא. Goodbye, young. Me? I'll not die in some piss-stinking alley reeking worse than a week-old lavvy. המשחק נמכר בסטים, כן. אוקיי, צפונה. The wet boots will be proud of me. When science fails you, this elixir will give you faith again. לא, הם
evening. אליקסיר. Good evening, sir. Are you interested in a miraculous cure for this unknown and deadly epidemic? Actually, I am. Then you have come to the right place. The famous Swanborough cordial is all you need to help keep you in perfect health. Oh, really? Why didn't I hear about it during my studies? I'm Jonathan Reed, by the way. Dr. Jonathan. אהלן my וסהלן brother has ליאורבי. spoken of your research, sir. I'm Loretta Swanborough, and it's always a pleasure to meet a fellow healer. השידור הלילי שלנו. ביי, היא מוכרת דברים. אוקיי, לפני שאנחנו נסחור איתה, בואו נראה מה יכול לגעת לנו. זה עדיין נעול. תסמן לנו. Tell me, who intrigues you most in Whitechapel? The region itself is something to see, but I would תושבי האזור. say Camellia the mute florist who gives away her flowers. גילינו מישהו. בוא נראה. סתם בלבלה לנו את המוח. Is there anyone I should avoid? Cadogan Bates, without a doubt. The bloody bastard remorselessly exploits poor migrants as soon as they get here. אוקיי, זה כן גילה לנו מישהו? לא? What do you think of the locals? Most of them are afraid or desperate. They all come to me eventually for my remedy. אוקיי. Do you know Dorothy Nurse Crane. Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like to talk about competition. Competition, you say? Never met her, but it seems she provides some sort of medical care to the poor. The whole thing has to be some sort of scam, if you ask me. אוקיי. זה סגור עדיין. אלה סגורים. מה יודעת למכור? I'd like to see what kind of medicine you're selling. אופיום. ארגוטמינים. פוטסיום, קודאין, סודיום. שום דבר מעניין. מעניין. אפשר למכור לה את זה? בוא נמכור לה את זה. כמה זה שווה? 20. אפשר למכור לה. Hello, Kaz. Verbodkaz V2. Hello. Where are you from? Write in English, please. Poland. Oh, we never had Polish guys here before. How is it going in Poland? Are you watching the World Cup series? Well, I'm not reading any Polish. Not yet, at least. What brings you here? Do you like vampires? I can sell those pills. How did you hear about our broadcast? Gangs of rooms, if you ask me. חבר'ה ישראלים, אני אדבר קצת באנגלית, אני מקווה שאתם שולטים. So, Kazas and broadcasts. What brings you here to us to watch Vampyr? Tell me. All the good boys Who's this joined the guy? army and Good evening, Benjamin. Can I help you? Benjamin. I'm afraid not, Mr. Reed.
Who the fuck is Benjamin? Oh, do we know him? Ah, that's the guy with the migraine. Looks younger. So he's all locked. A gun, alcohol, and a bad temper make a terrible cocktail, sir. Goodbye for now. Okay, we still need to reach Darius Petrescu. You know Darius Petrescu? That's a Romanian name. Petrescu. Petrescu. Okay, need to go north. Let's go north. What's here? Baby's crying. Damn. No cough in public. There. Here is Mr. Petrescu. Knock knock. What do you want? Huh? Leave me alone. Good evening, sir. This I'm seems Dr. nice Reed. enough. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. There is no Dorothy Crane here. Now No goodbye. Polish guys I'm afraid anymore. this medical leaflet says the opposite, sir. Really? Well, I'm afraid I'm going to close this door right now. Go bother someone else, Mr. Doctor. Wow. To enter that house, I must discover who this man really is. Maybe I could start by observing what he's up to. Mr. Petrescu. Where is he? He's got bronchitis. Opa, הנה. וואו, מלא אדם. A strange man was at the door with a pass for our medical facility. I refused him entry. Darius, how could you know he didn't need our help? His clothes were too finely tailored to be for Whitechapel. Perhaps just a friend of that stray poet who is always about. Richard Nethercott? No, not of the same cloth, this man. I suspect some machination from that journalist. Clayton Darby. Is he still asking questions? שני שמות כבר. Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me just downwind. אזוריית ערפד. פטרשקו. עמד 2. יש לו ברונכיטיס. I must talk to that journalist or the poet. They must know about Darius. Nearby the church they just mentioned. Nearby the church. Where is the church? Okay. East, north, east. East. Oh, Cheap price, good quality. hello. Come on, take a look. Don't be afraid. Who's this guy? Welcome, sir. Please take a browse of my wares. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions if you don't mind. Doctor,
Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse. אוקיי, also trader. בריא זה טוב. אני כבר לא מחפש הדור, תקרן לאפרי. How is business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's not... מה הם כתבו לנו החבר'ה הפולנים? בוא נראה. בברכה, אמרו לנו אהלן. אוקיי, אז ויטמי בפולנית זה שלום. וזה כזה סמר. ומה אמר ברודקאסט שביטו? אמר לנו ברכות מקיריניה. אוקיי. ואז כזה סמר. אנחנו רוצים להגיד משהו. רוצים להגיד לך משהו. כן? מה הם רוצים להגיד לנו? איזה גסות? בוא נראה. אוגוסלב לינדה. מה זה? אוקיי. אבל למה הם הלכו, אם זה מה שהם רצו להגיד? Secret, Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. ג'ו פיטרסון. ברט לואיס. ג'ו פיטרסון. אוקיי. As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently? What you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit, and no sign of the bottom yet. Violence is increasing in the borough. Yeah. A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops. Fever. Madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged though. There was good money in that little box of loot I lost. אוקיי, שולח אותה למצוא קופסה. Have you been hurt? No, but that's only because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. שאלות פרטיות ונעול, שאלות האלה הוא סיים. Have you heard of a מה nurse זה called הדורטי Dorothy קריין? Crane? Nurse Crane. So the bitch really is a nurse then. Always thought she was just some crafty foreigner, that one. Yes, she's a nurse, and quite a good one. What did she do to gain such notoriety? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that.
Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Your precious nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. כן. מיס קריין. מחלקת תרופות חינם. מעול. Right then. מה יש לו למכור? Show me what you have. את המיטות. 1, 2, 3, 4. כחול, ולא נשאר לנו כסף. אפשר למכור משהו? לא שווה כלום. יקרן. I should never have taken up my father's business. Excuse me, sir. I have a few questions for you. Another journalist? I didn't answer the first one, so piss off! I'm not a journalist, I'm a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this part of town. Really? But still, here I am. Dr. Jonathan Reed, at your service. I'm Joe Peterson to some, but Colossus Joe to most. And I don't remember asking for your service, sir. בריא. בריא. May I ask what you do around here? I do whatever I want, and sometimes even more. Now sod off. According to you, physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this neighborhood, are you? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. Would you say it's justified? Totally. Look at me, for instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. How did you become the local bully everyone is afraid of, Joe? There's no pride in roughing up poor bastards. But this is the only job I've found. And it pays well, too. A job? So you're racketeering for someone else? I got enlisted by the Wet Boot Boys, a gang from the docks. I'm their muscle for their dirty work. Okay. Most people don't become thugs when unemployed. This is a choice you made. I don't care what you think, sir. I do what I have to do for my own reasons, and that's that. I'm not sure Mr. Lewis would agree with your by all means necessary philosophy, sir. Oh, do you really think he's the poor victim here? Barrett can be as sneaky as anyone. Long ago, I even called the bastard my best friend. מפה. שני סודות. ואלברט לואיס. שני סודות גם. מעול. מעול.
Have you heard of a nurse Dorothy? named Dorothy Crane? She's a colleague of mine and is supposed to live around here. Dorothy Crane? Yeah, I know her. One of the few good souls who dare to help the sick around here. Could you please tell me more about her? She's a nice girl. Tries to help the migrants. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. No? Goodbye, Mr. Peterson. Goodbye, Mr. Peterson. מי זאתי? Forgive my interruption. Do not Oh, apologize, my son. Father Tobias Whitaker is always happy to teach mortals about the incoming Armageddon. I am Dr. Jonathan Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my son. Okay. Do Dorothy you know Crane? Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like the liberal ideas of nurses, but I especially abhor that Nurse Crane you mentioned. Okay. Why do you hate Nurse Crane more than other nurses? Before coming to London, she was a member of the communist resistance in her הופה, country. הנה רמז. That's what happens when you let a woman get involved in politics. טאדאם. אוקיי. ומה יהיה הרמז האחרון שלה? So, you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fiber. אוקיי. לונדון. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Really? And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us. But not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. אוקיי. אוקיי, ברמה גבוהה. הוא מחובר ולבד. אוקיי. Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. Purification by fire has proved useful, but where do you stop? Burn the clothes? The buildings? The corpses? Worse? Your lack of faith is predictable. But my task is to convince rational minds like yours to see the light. This is God's will. You're mad and dangerous. You're nothing but a soulless butcher. A small-time Torquemada. The Savonarola of Whitechapel. My son, if you think salvation is a free gift, go listen to the lies of that pompous fool, Joseph.
Joseph a fool? Vicar Larrabee of St. Mary's Church. While he continues preaching his fraudulent redemption, more and more people die in the streets. רמז. אוקיי. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All signs. Quite a judge. Well, you... I am. But the answers I seek are based on facts, not superstition. What do you mean? Quite a... Well, you... Well, I suppose I can... As a doctor... What do you mean? The beast... I have heard enough. Goodbye. זהו. טוב. מי זה? Excuse me, sir. Are you familiar with this part of town? Name's Clayton Darby, reporter. Sorry, I'm new to Whitechapel. But perhaps you could help me since you're a journalist. My name is Jonathan Reed. Dr. Reed, the famous surgeon. I'll gladly help if I'm able, sir. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it? Not much, I'm afraid. They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? I'm afraid one of the nurses from the Pembroke Hospital may be involved with unsavory activities. Ah, could it be Dorothy Crane? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious, never goes out, doesn't seem to have any friends or family. He never goes out? No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. He has no relatives at all? No, except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. Okay. What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country. So you risk your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. Okay, רמז. נהדר. מה הוא גילה לנו? הוא גילה לנו כלום. That's quite honorable of you. But is the public interested? Not at all, sir. And that's why I'm an independent journalist, hoping to sell some stories. Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. It's a disgrace. People are left to die alone. No one is properly informed of the risks. These are bad times indeed. So much for the glorious British Empire. Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor?
I must confess, some of my rational views have been shaken by recent events. I'll remember to stay away from the district's roughest streets then. איזה סיפור ארוך יש לבחור הזה. אוקיי. נעול, יופי. ככה. Goodbye, Mr. Darby. עייפתי ממנו. ואת ריצ'רד ניסקרופט. נידרקוט. ריצ'רד נידרקוט. אחד פה ואחד פה. נידרקוט. כל כך רחוקים. הודעות. ראיתי שם מישהי. Find the mailbox. זה פה. ממש פה עלייה למעלה. דריו פטרשקו. למי הוא רוצה לשלוח? לילדים שלו. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage to enter. דריו פטרשקו. הנה. מה גילינו? Come see Dorothy to get help. הופ, מישהו בא. בחורה. קמיליה. וואו. Good evening, miss. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you a few questions. Let's get it. I know what you're thinking. A tall stranger who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. Okay, נתחיל ישר מה... Camellia, I know you work for Dorothy Crane. ישר מהאקשן. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. לא מדברת. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? Okay. בריאה. או. למה גבוהה? מי קשורה לפטרשקו? Very well.
עזרי, מה שלומך? שבת שלום. וואו, 2 בלילה, אתה לא ישן בשעות כאלה? מה, אתה פד? רק הרפדים באים פה בשעות כאלה. אוקיי. איפה הבחורצ'יק? סגור. חופש. נכון, חופש. שכחתי. איך מתקדם באמת החופש, עזרי? מה אתה עושה? לייב... טוב, זה לא בכיוון שלנו, צריכים לחזור מכאן וללכת מסביב. למצוא את נידרקוט. טוב, מה דעתך להיות מודרטור, עזרי? רוצה? It's locked. הוסמכת. רגע. הופ. מעכשיו אתה מוד רשמי. ברוך הבא. סביב. בכיף, בכיף. אני צריך מודרטורים טובים, חבר'ה שבאים, צופים. אחד דיברנו כבר. גם דיברנו. חבר'ה שבאים, חבר'ה שמתעניינים, חבר'ה שאוהבים ערפדים. שלא מפחדים ממפלצות במיוחד. מי זה פה? הופה, הנה מפלצת. רגע. יש לנו נשק? יש לנו. אוקיי. 3 מפלצות. ארבע מפלצות. היי, היי. שבתות. אוי, הרג אותי. איי איי איי, עד שהרגתי 2. באסה. עזרי, תעודד. GG, משהו.
שם עליי או משהו כזה? שלושתם. הייתי טוב, עד שמתתי. עכשיו אני אחסל אותם, אחד אחד. או את כולם ביחד. לי את כל אדם. והלך אדם. איי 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 איי. מחשב. מחשב. אוקיי, הנה קראתי אותו. אוקיי. זה קשה. איפה התיקים שלהם? אחד. אז זה לא היו להם תיקים. פה סגור. Find Richard. אוקיי, נמצא אותו. ריצ'רד פה. בית קברות. Richard? Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town, my words speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Richard Nethercott,
at your מה service. עושה משורר באמצע הלילה? בבית קברות. לילה טוב עזרי. תודה על העזרה. נתראה מחר אולי, או מחרתיים, או בשידור הבא. אוקיי. May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you, if I can. What can you tell me about an old man called Darius? Darius Petrescu? Yes, I know him. At first, I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. כן, פטרשקו, אנחנו יודעים עליך הכל. אבל אתה ממש 2, יש לך מזל. בינתיים. אפשר לרפא את הבחור. אותו אפשר לרפא. קלייטון דרבי, אבל לא פגשנו אותו. I'm looking for Dorothy Crane, a nurse who lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Sounds very mysterious. But, sorry, no, never heard of her. May I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. If you say so. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you to avoid unnecessary exposure, sir. Thank you, Doctor. But we both know the seeker of truth has to go boldly where the weak dare not. בריא? לא בריא. Do you need medical attention, sir? It may be wise to let you prescribe me something. I don't feel like I should. I understand your appetite for words and macabre beauty, sir. But you should be more careful. The nutrition of my mind is more important than my physical health. But I appreciate your concern, sir. יפה. אז טיפלנו בו. למה זה עדיין פתוח? May I ask? Not at all. What are your thoughts on the terrible situation in this city? Terrible, you say? No. Of course, the death of so many innocents is a tragedy. But the scourge has not been all bad for the city. Oh, no, sir. What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy, cacophonic, quiet nowhere to be found. And now, listen to this oddly peaceful silence. Peaceful? That's quite an unusual way to speak about the epidemic. And very inappropriate, I must say. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them. But how could I call myself a poet if I veiled my feelings? Are you aware that your life could be in danger in this part of town? But this is where I must be to feel the real beat of the city. I had to come, see it for myself, alone. לאן קו החקירה הזה הולך בדיוק? I understand your need for solitude, but it's not safe around here. I don't care. I don't have many friends, Doctor, and my family despises me. If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you for a start, my dear Doctor. אוקיי, פתחנו אחד. Tell me, Mr. Nethercott, why seek inspiration in Whitechapel?
The place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging. In what way, exactly? The struggle by gaslight, the barren smiles and the added hunger under the rain. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox. The stripped humanity raged across each street. Vivid, of course, yes. And what about the poignant distress? Oh yes, the poignant distress. You see what I mean, don't you? That's what I want to write about, and that's what Whitechapel is made of. Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir. Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much, and that's the beauty of it. She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. גילינו עליה משהו... גילינו עליה הכל. שווה לנו עכשיו 5,000 נקודות אם נגיע לרמה 5. לא רע. וריצ'רד, גילינו עליך שאתה... קמילה היא המוזה שלך. אוקיי, זה רמתה 3. אוקיי. And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? Okay. Did you know the mute florist is a member of a secret society? No, I didn't. But I thank you for this information, sir. For it only enriches the mystery surrounding the precious Camellia. Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. I fear you are a hopeless romantic, Mr. Nethercott. Guilty as charged, Dr. Reed. מספיק בלבולי המוח איתו. זה נעול. זה נעול. Ali, Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. Okay. משימה הבאה למצוא דרך להיכנס לבית של פטרשקו. אוקיי. מה מצבנו מבחינת זמן? אין לנו הרבה זמן. בואו נתקרב לבית של פטרשקו. רגע, לא חקרנו מספיק פה את הסביבה. אופה. גילינו משהו. Richard Nitchcroft. Some of us come to this world already touched. Alcohol. נו, צאן פה. הנה בית הקברות. עכשיו אפשר לצאת מפה?
זה לוקח אותנו? איזה פינה חשוכה. אני אוהב פינות חשוכות. זה היציאה, פה באנו. חשבתי שזה לוקח אותנו לכאן. זהו. See the true horror around you. אמצע הלילה, איך לישון? I'd prefer not to give you another beating, Barrett. יש פה איזה סיבוב קטן. אולי שווה לחקור אותו. לפני שאנחנו הולכים לבית של פטרשקו. מה זה פה? 12 ו-10. שווה להתעסק איתם. יש פה עוד מישהו. יש לו איזה גז. נחזור. אין לי עדיין מספיק כוחות בשביל להתעמת עם רובי גז האלה. טוק טוק. Mr. Petrescu, just 1 minute, please. You again? Go away. Sir, wait. Stop this nonsense. I know Nurse Crane is here. Shall we speak man to man, you and I? All right. Speak up. Don't you see we're on the same side? We fight to help the poor, sick, and abandoned. I'm nothing like you, Mr. Doctor. Yes, you are. You too believe in providing medical care without charge. You know what we have to sacrifice to make the world a better place. I have to admit your words have conviction. All right, I'll let you see, Dorothea. Don't make me regret this, though. אוקיי, נכניס אותי. למה יש לו פוסטרים קרועים על הקירות?
נכנסתי הביתה שלו ואני מרוקן לו את הבית. It's locked. מעניין. איפה שאני מרוקן לו את הבית ככה. אני אדבר איתו קודם. If you want to talk to Dorothea, you must go across the courtyard and take the stairs. We've not been formally introduced. May I ask your name and occupation, sir? I am Darius Petrescu. I'm here to keep snitches and spies away from Dorothea. And I also run this little print shop. מה מצבו? יש לו ברונחיטיס ואני יכול לטפל בו. Do you need some help, Mr. Petrescu? I am very tired, but that is all. I don't need you, Doctor. Well, I think you do. Take this, and you'll feel better. Free drugs from an English doctor? It must be my lucky day. Okay, Camellia. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our medical leaflets. Who is she, really? Do you know where she's from? She's not from around here, that's all we know. Camellia is not even her name. It's her favorite flower. You say she has no close family? Well, there's that awful poet who constantly follows her around like a lost puppy. A good man for sure, but a very poor writer. Are you not worried for her safety? She is as brave as she is tough, and clever too. If only I had met her when I was younger. Are you in love with Camellia, Mr. Petrescu? Don't be stupid. If I had met her when I was younger, we could have won our revolution. Tell me I do not... Did you refuse to publish Richard Nethercott's previous works, Darius? Yes. His manuscript is as pompous as he is starched. Now there's a man who loves the sound of his own voice. You could have told him so. As a great writer recently said, politeness is the most acceptable hypocrisy. So Dorothy's real name is not Crane? Like myself and many people in this area, Dorothea is from occupied Romania. That's all you need to know. She seems important to the community. More than you can imagine. The West End does not want to hear of Whitechapel's misery. Dorothea is one of the few doing something about it. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife. הוא סיפר לנו את זה כבר. טוב. Do you have any family left, Mr. Petrescu? Children or grandchildren? Who knows? I have abandoned my people for so long, they might as well be dead. As dead as I am for them, I suppose. Don't be embarrassed, sir. If you must know, my own father disappeared many years ago, and I forgave him. It's quite awkward to talk about our families like this, but thank you, Dr. Reed. This war won't last forever. Did you ever think of returning to your country now it's free? No.
I have taught strength and determination to my sons and daughters. I'm an old, dying man who only has memories of better times to cherish. טוב, אז עכשיו את השאלות הנעולות. How did you meet Nurse Crane, Darius? Why does she trust you? I'm her oldest friend in England. Dorothea and I share many ideas about this country and about the country we left. You mean occupied Romania, don't you? Even if not directly, I fought against your enemies. Really? Then perhaps you have more in common with Dorothea than meets the eye, Dr. Reed. מה שמצחיק פה בחישוב של האור מהאח מאחוריו זה שהאור חודר לו דרך החולצה. כאילו יש לו אור פנימי. אמור להיות תכלס בצל. I know you fought for your country when it was occupied, Darius. Tell me more about it. I know my days are numbered, and I know I won't see my homeland again. But I fought for Romania all my life, and I will until my last breath. But Romania escaped the grasp of the Austro-Hungarian Empire. It's a free country again. But it's not the country I fought for. My homeland is not appeased, Doctor. But I still see a dark future ahead for my רומניה, אנגליה, צרפת. זהו, סיימתם עם ההיסטוריה, שיעור בהיסטוריה? כן, תודה לאל. Goodbye, ביי, מיסטר פטרשקו. איפה דורותיה? יציאות. אין שום פרס בחצר. טוב. אז זה מלא אנשים פה חולים. אז אני אגנוב משהו. היה מוזר לתת להיכנס ואז לתת לי לגנוב להם דברים. איזה שעול, מלא. פליצין וכינין, כסף. 6 שילינג שלמים. בית חולים קטן. מכתב. מה גילינו עליה? גילינו עליה הכל. היא רמה 2. אבל לאכול אותה זה יהיה ממש אסון לאזור. 1, 2, 3, 4.
going into convulsions. What do we have here, nurse? Patient Raz Van Vasily. High fever running on 3 days. Complaints of dizziness, muscle aches, and head pain. Diagnosed with influenza. Treatment? Aspirin and salicin for the fever and discomfort. Liquids for dehydration, but he's having trouble keeping even water down. Thank you, nurse. Anything else I should know? He did lose consciousness this morning, but he's never had convulsions like these. He's not convulsing, he's choking. He's not getting any air. Scalpel! Hand me that scalpel! What can I do, Doctor? It's too dangerous to operate with these convulsions. Sedative, nurse. Do we have any anesthetics? I'm sorry, Doctor. None at all. I need to perform a tracheostomy. Short pipe. That rubber tube will do. We're going to cut a passage for air through the neck. Yes, Doctor. אצלי בשידור ביום קנה. He's breathing again, but he's coughing up blood. Internal hemorrhaging. I need to make another incision into the chest cavity to drain the fluids from the lung. Prepare another tube. A thoracostomy. Doctor, we've nothing to fight the infection. We need an aseptic environment. Don't question me, nurse. I need a drain. Now. Yes, Doctor. He's still bleeding, Doctor. I'm losing his pulse. The drain must have punctured the intercostal artery. There's too much blood. Are you all right, Doctor? I can't see. I have this, nurse. Allow me to finish the procedure alone. I need the room. I'd prefer to stay and see this through. This is my patient, Doctor. I have needle and thread for stitching the wound. Good. The stitches are holding. How's he doing? We're losing him. We've lost his pulse. He's dying, Doctor. אפינפרין, מאיפה יש לה אפינפרין? Cardiac massage, now. Cardiac... What? Are you making this up as you go along? מת. We've lost the pulse. He's gone, Doctor. Nurse, we did everything we could. Truly? Everything you could. Is that how you'll report this in your log? Is this how the war went? Piling up one poor corpse beside the next? This was not an influenza-induced seizure. I've never seen symptoms like these on the continent. Neither have I. But the previous symptoms leading up to this attack were the same, indistinguishable from the epidemic. No. There was something more vile in these reactions. Something primitive. There have been numerous reports of mental breakdowns caused by the fever that accompanies the flu itself, Doctor. Yes, but... I'd best take some samples of the blood for analysis. You're here to test my bedside manners. To what do I owe this courtesy?
רגע, נרס קריין, לפני שאני אדבר איתך, אני אחטט לך בחדר. רק שנייה, זה אולי נראה לך מוזר שאני פה מתרוצץ בין המגירות, אבל זה הכרחי. זה עבודה של דוקטורים, את לא תביני. I suspect it was more than intuition alone that led you to us. So, how might I be of service, Dr. Reed? I've come to put an end to this insufferable blackmailing, Dorothy. Doctor, you think your warnings scare me? I've stolen and plied, blackmailed and lied, but what else am I to do? I'm all these people have. But why Lady Ashbury? Why her, of all people? She's pristine and proper, all right. But that she-wolf in sheep's clothing murders the poor for sport. I have her where she belongs, and I'll milk her for all she's got. Dr. Swansea is a sensible and honest man. He wouldn't have refused your friend's care at Pembroke. It's easy for you to say, Doctor. These people cannot go to the police, nor to the hospital. They don't even speak English. They depend on me for everything. So, the end justifies the means. Is that your defense? I know you're kind, Doctor. Just another fine-heeled, silver-spooned gentleman who was given the world on a platter. You know nothing of poverty. Nothing of the shame, the hunger, the loneliness. You've convinced me of the sincerity of your actions and their noble justifications. But all the same, blackmail is a crime, and it will stop, Nurse Crane. So, are you going to turn me over to the authorities? Listen very carefully, Dorothy. You will erase from your memory everything you pretend to know about Lady Ashbury and Pembroke Hospital. Let that rich bitch off the hook over my dead Nurse body. Crane, enough. Listen as if your life depended on every word. I know you've a generous heart who gives freely to those in need, but you shall walk away from the shadier streets of your business. I will never abandon... Dorothy, the discussion has come to a close. Your clandestine activities in the Resistance are over. Let it go. I'll let it go. Yes. All gone. הופה. מה זה? השתכללתי? ייי, השתכללתי לרמה 2. אוקיי. לאכול אותה? יודע להכל? נראה מה 2 אני יכול לאכול אותה. לא כרגע. מה זה היה? או-או. יורים באנשים למטה. See them fence?
זהו. לא השאירו לי דם והרגו את כל האנשים במיטות. אולי עכשיו אני יכול לאכול אותה? נראה לי שאפשר לאכול אותה. לא, צריך לחזור לליידי אשברי. איפה הבית הכי קרוב? כאן. בוא נלך אליו. Burn it, boys! Crack the legs, boys! Doesn't like fire, does it? Bloody monster! Kill the vermin! Go to hell! Sort it out, right? It's not my call, Baron. You pay. Oh, shit. Oh. One way or another. Please, Joe. How long have we known each other?
הבית שלי. Out. אוקיי. 2 שקים. אפשר לשדרג את זה, עדיף לשדרג את זה. וואו, חסר לי. גוד הנדל ולד. של יונתן. צריך להחזיר לו את זה. השעון שלי לא, קופסת כדורים. אוי. שיט. החזרתי את השעון של יונתן. לא צריך אותו יותר. אוקיי, 4305. אנחנו עכשיו נשדרג את עצמנו. אוקיי. פיזיקל פאוורס. התקפות.
חזק או לעשות אותי יותר אגרסיב? זה עוד התקפה. מה זה נותן? אוקיי, התקפה מרחוק. אולי 25 מהאדם. נשמע טוב. Endurance. Capacity. חסר לי כל כך מעט. Next day. כן, מה קרה? היעלמות בווייט צ'אפל, מי נעלם? קריטיקה. מי נעלם? אלה הבריאו. מצוין. headache, fatigue, headache, cold. מיגרנה ופטיג. מה זה? טוב, לא נורא. איפה הוא ידרדר? כאן ידרדר, בווייט צ'אפל. ווייט צ'אפל קריטיקה. Reports of mysterious disappearance. טוב.
אוקיי. בזה אנחנו נסיים היום את הפרק. 3.5 שעות. וואו. אוקיי. אז בואו נראה. שמרנו. בואו נראה מי היו פה היום. נגיד להם תודה. מיכאל שתמיד מגיע. לונה ציוני שגם תמיד מגיע. אריאל שרי בוי. יובל. תודה לפולנים שבאו לבקר אותנו ואמרו כל מיני דברים שמי שניסה לתרגם אותם גילה הפתעה. ליאור בי כמובן, ולעזרי המוד הכי טרי שלנו. תודה לכולם, מחר נמשיך לראות כדורגל. זהו, לילה טוב להיום, עד הפעם הבאה. כן, אנחנו רמה 12, יהיה יותר קל לנצח עכשיו את הדברים המוזרים האלה שמסתובבים בעיר. יאללה ביי.